So guys, may buntag. Kalingaw sa taning video guys, kay wala pa may dump truck na abot. Kay naghakot sila og gravel ang boundary pa to guys nga para galingon na mo. Dire guys, itapok na ko dire. Intras wala pa'y under among crusher kaya nag-iayaw pa nila kaya nadaot kalingaw sa yung tapok obra kanyang bato dire para inig under sa crusher sayo na kayo pagkuhan dili na problema sa bato kay itapok na namo guys ang bato maraming panginabuhi na ko dire guys adlaw-adlaw atong aning bako dili lalim ang operator sayon tan-awon ang operator kay maglingkod lang pero dili lalim kung kita na yung magtrabaho kita na yung mag-operate kay di ka katindog dili ka kalakaw-lakaw dili ka katoyod lingkod ra ka nalan magbantay kayo dili magbantay delikado og makasala makadisgrasya makaigo una na ang dump truck guys, una na ang dump truck nagatod og bato una guys una ang dump truck nagatod og bato ikan sa quarry dito sa bukid ilang iyabo diri banghagan ako dito guys kay ako kung itapok diri arrange na ko pasulod na ko sa bangag kay sayon kayo pagkabo na ko sa akong bakit sa bako kay og dili ni mo sulod og bangag inigyabo nila dagan pa na sila pagkatag-katag mabalaw ka kukod